Tere head seiklejad, mina olen Vänts ja täna tahaks rääkida gaasidest ja just selles võtmes, et suvegaasid ja talvegaasid on veidi erinevad. Ja see video on tegelikult mõeldud sulle, kes sa igapäevaselt matkapliidiga metsas ei käi. Kui sa näiteks tahad minna, siis on sul see variant, et kui kodus poliiti pole, lähed matkaspordist läbi ja võtad sealt näiteks selle kõige soodsama ja kõige toredama pliidi, mis sa parasjagu sealt leiad. Teed selle karbi lahti ja saad siit seest kätte siis omale selle pliidi, mis sind järgneval väikesel väljasõidul ilusasti elus hoiab ja sulle sooja ja mõnusat kohvi teeb. Küll aga tuleb sul sellisel juhul tähele panna seda, et antud pliit või õigemini antud gaas siin sees võib olla veidi suvine, mis siis tähendab seda, et talvisemal perioodil ei pruugi ta väga hästi töötada. No praegu lõkke kõrval on ilmselgelt sooja küllaga, nii et siin ta töötab ja töötab ka igasugustes muudes soojades oludes. Ja kui nüüd jõuabki kätte hetk, et sul on vaja minna matkale ja võtta kaasa pliit, et endale seal teha sooja jooki või midagi head süüa, siis vaata oma koduses valikus või poes üle, milline gaas sul sinu pliidi küljes parasjagu on. Ja enamus gaaside peal on kirjas ka, millisteks temperatuurideks või millisteks aastaaegadeks nad kasutamiseks on mõeldud. Näiteks priimusel on selline pruuni värvi, mis on siis, siia on selgelt peale kirjutatud wintergaas ja see siis tegelikult -22 kraadi juures peaks töötama nagu vana mees. Ja siiamaani elu on näidanud, et väga suurte külmakraadidega see gaas töötab ka. See priimuse pruun talvegaas on ka selles mõttes eriline, et siin sees on vapor meshi nimeline selline absorbeeriv paber, mis siis suurendab edelgaasi aurustumise võimet. Kui nüüd priimusega jätkata, siis neil on olemas ka sellised punased väikesed kanistrid ja siia peale on kirjutatud power gaas ja mis siis omakorda tähendab seda, et see on ka päris ägeda põlemisega. See koosneb 25% propaanist, 25% isoputaanist ja 50% on siit sees butaani ja sobib tegelikult 4 aastaajaks. Nii et seda tasub ka endal kindlasti matkakotis hoida ja see aitab teid ka Eesti tingimustes põhimõtteliselt alati välja. Kui nüüd minna Kõulemani või siis eesti keeles öeldes Kolemani gaaside juurde, siis siin on valik suhteliselt lihtne. Enamasti on matkaspordis saada performance'i nimelist gaasi, see on sellise oranži tiiruga ja see tegelikult toimendab sellise kerge miinuseni. Sealt edasi jääb ta juba veidi lahjaks ja siis ta ei taha enam täie võimsuse juures suure urraaga põleda. Kui aga tundub, et väljas läheb külmemaks, kui ette nähtud gaas võimaldab, siis on olemas matkaspordis ka sedasama Kolemani gaasi, kuhu on peale kirjutatud ekstreem ja siin on siis selline sinine rõngas ja see kannatab siis välja kuni -27 kraadi külma. Nii et see on ka üks selline talvine gaas, mis võiks alati olla näiteks sellises matkakotis olemas, et mis iganes see juhtub, naljalt ikkagi alla 27 kraadi meil Eestis siin kuskilt otsast midagi minema ei hakka. MSR-i valikus on saada selline ka punane balloon ja siia on Isopro peale kirjutatud ja see on tegelikult ka tähistatud sellise 4 aastaaja tähisega, nii et kui gaasile otsa vaatad, saad tegelikult aru, milleks ja millisteks aastaaegadeks see gaas mõeldud on. See on ka toreda seguga ja tegelikult ka sellistesse kergetesse miinuskraadidesse peaks ilusasti sobima. No vot, see eelnev jutt ei olnud selle jaoks, et peate selle kõik endale pähe õppima ja teadma une pealt kõikide gaaside segusid, nimetusi, värve ja kogu seda asja, mis me siin nüüd hetk tagasi käsitlesime. See on mõeldud lihtsalt selle jaoks, et kui teil on oma pliidiga väljaminek ja te teate, et seal on miinuskraadid, siis vaadake, missugune gaas teil küljes on. Ja kui te ei ole kindel, mis gaas teil küljes on, käige matkaspordist läbi ja võtke endale sealt talvegaas. Lihtsalt niisama lihtsalt küsitegi, et mul on sellisele pliidile vaja talvegaasi ja teile kindlasti antakse sealt see õige. No vot, head metsatamist ja head metsapliiditamist.